Au nokbar TV naitongnai rokno jotono lukurokno puilano lamchogo khulumo tini salkachang jora hai keba tabuk to tunglok belai khino tongmani jotono amung chima nanglajak tungmani somoy belai khin satung keprapni somoyo phono jeng hanyo achugui tongya bufang saklom dol lewachi tolawono jeng tini khoroksa belai khin sinimung bini kotor sini kaisa tiprasani engei bini kaisa khukbai boni simani bai bini busuk jorotui entertainment khaiman lukorokno busuk jorotui tongthogruiman jeng tini bobai achuglajak lechi tolawo puilano no nai tongnai rokno norok video nuk hangkhe norok starting norok link hai ke comment like share rok khlaidi o channel no norok update katal norok chewui nai tongmanai puilano jeng sinimung khnalai sinai o darani bumung ko tamung kha Ari bungko Ranjit Debbarma emni kami hingke ko narion khampar para hanjago hingke blog rok he blog ko jompu jola hingke tini to sini usbiwo nungbai je malalai nungbai koklam salai nung ni to kaisa jeng nukha social media rogo gobang mano viral lungjak ni mutamuti nuguin tongbai kha lukorok bo nukjak no keneng kaisa nini je dialog bai resam bai tiprasa rok no musuk neng khilruoi mani bukha haruoi moneirui entertainment khlaimani aboni bisingtui jeng taibesa lukorok no busuk jorotui o koloma somoi rok ni bisingo phono lukorok no kha mani bukha thandarei jamano kolomano kolomia khlai jamano aboni bagi jeng ruksai phelaijak tini jeng nini nokko nin khayo hingke neng tabuk lukorok no rosamung bai panda no seng cenglai siwana abu tangsa neng rosabai panda cenglai sini talu korong kisah rosabai kenal kari gan salmani siang puilano sini media no Belai hambai tai baya faro kang tabuk gan thase rosab khnarwana hamjang ma manbu hamjang ma paya kothok sa uibu akai langniya bekhano boro tonai mokol bai nugu beka hamjagu bonono angle mana musungu bekhano boro tonai agi tongmani bera angnogo tabuk tongmani kutha angnogo bekha bathagya oro hamjang ma manbu hamjang ma paya kothok sa uibu akai langniya bekhano boro tonai mokol bai nugu beka hamjagu bebangno angle mana musungu bekhano boro tonai agi tongmani bera angnogo tabuk tongmani kutha angnogo bekha bathagya oro belai khin khna toksuka lukurok bini rucham no khnawoi norok bobo hai ma tongkha bomo hai ke feeling khaikya belai khin gothokjak khini tiprasa khini dofani je ruchamung kokborok bai srai ekdom kuchung khlai ruchawi khnarka omahai tungmani somoyo chini takhuk Ranjit Debbarma belai khino bini ruchamung belai khino gothokjak ge botai tamo man abo bini khuktisang silainai norok chewui naitongdi achugoi takutulre ge darala nang tai tamo rok man thrung abo kisisa saiknar dile aku dialog bo bai kisimisa rok khlai tru haita emni dialog rogle bomo hai bo feel ni no na hare bo location na hare nang dialog rogle khlai dialog matra bang hanyo kaisa chini nai ka tongor samnai kreng rok botong oborong nang kaisa bol musawi no kaisa no hanyo gothoro man kokda अब तो बुई मारे बाहजang जो अब तंग सेमिया अब खाना ने का तो मनी कथक जगला मनी आराम दाना जगला साइजो खाना ने हाइता दो हंगनी ने डायलॉग न लुकरक न काम के एक्टिंग बाय क्लाय स्टाइल बाय क्लाय निनी जे याग या थेक निनी बेबाक न मकल बाय जे बुखुक बाय ताइल क्लाय एक्टिंग क्लाय न लुकरक न खा बासरी रगरै तो तिस्ता अच्छा नर तो जतन साइनानो हिरु न तो सिनि बायना जिरु न तो सिनि याको Kokborok nayok nilakai hero angke bohai ngri maya angka ba zero nilaka tsela na chok solti maka American hai angke bula tsela sitra zon liber hai gunda ga dumpa bonon dukai bujoton wana jagbayo asla sotan pa horang kaham rezamna ke parimita liang maisala ni shopse kahako one chance piang
Okri acting keren bokai hoda kenya. Habis ini pepelai hanya bokai patal kenya. Jotuni lacia bokai cimilang. Angkai mulu kobor sukun musa japan usuliya. Kok sini si anike adalang sidelang. Hindi game samai korang kaham. Muhammad Ojit. My name is Ranjit. I know English talking. Thora something.